Nilip along non kedobom MAC Pobitro Rongpi le puthot MAC aticket chelongthu pusitame cherapdun thekthelo. Borjan ahavar along tomon arve kethe ajok penang an hem rit nahokdun. Hamren atown ward number 4 Ambinong arong atovar kahingno rat kaningri. Rongmongve block atum pen IBS scheme lapen PMAY-G scheme long-e kesompon. Birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Ujang Terangpi, non birta angton pen arjupontha. Nilip MAC constituency kaparlo Merabheti polling station arlo Bhitor Kalioni aroi along kedo Tarun Thenggol lapen ari asangho atum Nilip MAC aphan ning kedokde aputhak pherangke athengno kachepaklang. Athe kedamtang arni an sitame tovar pen chenglok ason ason kelang kapangkrevi ajok. Lasi non kevangji lethot sitame non kedobom MAC puthot MAC ticket jongsi chelongthu pusitame cherap chetudun thekthelo pusi pherangke abitung atum karju ahut than nangpachinidun. Karbi Anglong Autonomous Council MAC anghoi kangvai apor nangtebokbomsi ke-ongdung atum Nilip along ta MAC aphan lam karbokpon aphi ongklang ong. Nilip pen Joysing Teron, Karbi Longri Abirta. বাৰু, যোৱা MP আৰু MLA ইলেকশ্যনত নিলিপ সমষ্টি BJP পাৰ্টীয়ে কংগ্ৰেছত জিকাব পৰা নাই। ৰাইজে কৈছে যে MAC ভাল লিডাৰ নোহোৱাৰ কাৰণে যোৱা MP আৰু MLA ইলেকশ্যনত BJP পাৰ্টীয়ে নিলিপ সমষ্টি বেয়া হয়। সেই বিষয়ে কি ক'ব? মই সেই বিষয়ে মই কথা দুই এষাৰ কওঁ। মানে কথা হ'ল কি, আজি 5 বছৰ দিন ৰংপিদেৱে একো এটা কৰি দেখুৱাব নোৱাৰিলে, ডেভেলপ হোৱা নাই। ৰাস্তা পদূলি চাওক, এয়া অৱস্থা খালখল। তাৰোপৰি মই আৰু এটা কথা ক'ব বিচাৰিছোঁ। মই এজন BJPৰ পুৰণা কৰ্মকৰ্তা আছিলোঁ, 2008 চনৰ পৰাই জড়িত, কিন্তু আজি আমাক পাত্তা নিদিয়া হ'ল। গতিকে এইজন প্ৰতিনিধি চেঞ্জ হ'ব লাগে। মই এইজন থাকিলে আমাৰ বহুতখিনি আছে, হয়, হয়। দেউতা নিচিনা আছে, হয়। ককাই ভাই আছে, হয়। এইবিলাকে আমাক ভোট নিদিয়ে তেখেতক। গতিকে নতুনকৈ এজন প্ৰতিনিধি আমাক প্ৰয়োজন হৈছে, তেখেতকে আমি ভোট দিম। আমাক এনেকুৱা প্ৰতিনিধি নালাগে, এনেকুৱা প্ৰতিনিধি আমাক একেবাৰেই নালাগে। চৰকাৰখন থকা ভাল। আমি ভোটেই নিদিওঁ তেখেতক। নতুন প্ৰতিনিধি লাগিবই আমাক। মই সেইটোৱে বিচাৰোঁ। এই পুৰণি কেণ্ডিডেটকে আমি ভাল নাপাওঁ, কিন্তু চৰকাৰ বেয়া নহয়, কিন্তু বাকীসকলহে বেয়া। গতিকে কৰ্মচাৰীসকলে বেয়া। আজি আমি এনেকৈ খোজকাঢ়ি যাব নালাগিছিল নেকি? এতিয়া সেই আমি বুঢ়া মানুহ চাইকেলত গ'লেও ক'ৰবাত ঠেলা কিনে আনো। আপোনালোকেতো 5 বছৰৰ ভিতৰত আপোনালোকে ডেভেলপমেণ্ট কি কি পাইছে এইটো BJP? একো নাই, একো নাই, একো নাই, একো নাই, একো নাই। এতিয়া সেইবোৰ এই হেৰিফালৰ পৰা ঘৰ নাই, দুৱাৰ নাই। এতিয়া মোৰ ঘৰত তিনিবাৰ হাতীয়ে ভাঙিলে। আজি ঘৰ এটা বোলে সেই DRD ঘৰ এটা পাম, সেইটো হ'ব, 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 আপুনি চিন্তা নকৰিব। ক'ত আজিলৈকে নাই। গতিকে আমাৰ নতুন যদি চৰকাৰ হয়, নতুন কেণ্ডিডেট হয়, সেই কেণ্ডিডেটলৈহে আমি যাবলৈ ইচ্ছা কৰিছোঁ। আচ্ছা, আচ্ছা। যদি কেণ্ডিডেটটো পবিত্ৰ ৰংপিয়ে পাই গ'ল, তেনেহ'লে আপোনালোকে কি কৰিব? আমি ভোট নিদিওঁ। কি কয় মানে নিদিওঁ। ভোট নিদিওঁ আমি। মানে বেলেগ কেণ্ডিডেটটো লাগে আপোনালোকক? নতুন কেণ্ডিডেট লাগে। কিন্তু নিদিওঁ। নতুন কেণ্ডিডেট লাগে। নিদিওঁৱেই। নমস্কাৰ, মোৰ নাম হৰেণ ঠেঙাল। মই এজন বয়সস্থ মানুহ। আৰু মইতো আগতে কংগ্ৰেছতে আছিলোঁ। এতিয়া নতুন হেৰি হোৱাৰ পৰা মানে মই তেওঁকে ভাল কাম কৰিব, ভাল হেৰি কৰিব বুলি মানে ভাবি আৰু আমি তেওঁক মানে জয়যুক্ত কৰিলোঁ। কিন্তু বৰ্তমান এতিয়া 5 বছৰ এইটো আমাৰ একো এটা ডেভেলপ নহ'ল আমাৰ গাঁওখনত। ৰাস্তা পদূলি আমি খোজকাঢ়ি যাব নোৱাৰোঁ, চাইকেল চলাই যাব নোৱাৰোঁ, গাড়ী নিব নোৱাৰোঁ, খাল বাম, এই মদ নোখোৱাটো মদ খোৱা বুলিয়ে ভাবে। লুটি খাই পৰি যাওঁ ফটকৈ, এইটো খাই আহিলে হ'ব পাৰে বুলি ক'ব। Kedamtang Arni phai nerkep arni kangsam porphai throk ra achitim apor malom, tomon lapen arvi kethe ajok, Mung Rongpi arong along don nerkep ahem nahokdunlo. Lason thakthaksi Mukhim Rongpi arong along ta don throk lapen Longbi Ingti arong along ta don throk lapen Hanse arong, Lukhijan havar along ta penang an hem rit nahokdunlo. Tomon lapen arvi kethe menmen kevang pen hem arlo kachubi, pe ari pen chenglok osomar kacharli, kitap buhi anta nahokdun-etlo. Non laso akesung ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen local MAC, KAAC Speaker Longki Timung atum pen nangrapvek tha pusi kachiningri pon. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. Aru niphai sirkep arni, lakha kre-throksi, Socheng Dhenta constituency, Rongmongve Development Block angkang along, KAAC EM Kache Rongpipi kapinkhat ateng pen, Rongmongve Block asaikhi atum kedo-an lapen BJP Mondol Committee BLCC along, klembangphu atum cherap chetudunsi, long thomkep ra throk adim, IBS scheme lapen PMAY-G scheme long-e somponlo. Kache Rongpipi baido, kono ilitum BJP a-government nangkele pen ke prai nanglitum ta pini nelitum along inauguration along tin ongoing chuning keklem akam mukha sitame nanglitum theklonglo. Lasi lahai jongsi ilitum klemlo pulote ilitum Socheng Dhenta arat abangke kachingthur thedetji ke alam masi ave. Athe ilitum longle le kedori lason ta kali. Kalima kala, lasi longle sitame ilitum longdo, keklem ta ilitum Karbi atum, Karbi Anglong kedo arat atum ilitum keklem thek asonthot ke bang kaprek area atum keklem thekthe. To tangte ke election aputhak ke nelitum ke Socheng Dhenta pen ke ning kehang a-candidate, rat aning kehang a-candidate jongsi nangkelelo pute lake 100% Komat kehai lo, la rat aning hang mati nangtum ning hang. Rat aning hang ke non. EM bai to, Kache Rongpipi. Oh. Kache Rongpipi. Anu dobom ba. Mangke dobom, EM. Setting abang. Lale dolo pute, longlo pute 101% pada ke Socheng Dhenta me khai lo. Kopi pulo ante nanglitum lapu-an? Mesen pen ajoklo, pini nang ta theklonglo. Pini Rongmongve a-block along jongsi 3000 scheme ningkan hini apharman bitanglo pute lata isi kachingthurlo mati. Biri bithung. Council pen kedeng ponpe scheme hata, oh, EM bai do pensi. Deng ponlaplo. Hanu ningje ma. So bang Central Nursery jitu Veterinary Plantation Rongagora LAMPS aphan chopanong pon. Jitu Rongmongve BDC chairman mate Socheng Dhenta local MAC mate EM Kache Rongpipi baido ahin pen jitu kamatha pon je Rongagora along ta isi LAMPS along ansi kachingthur ponji aphan varsai lapen kadokave kedeng ponji aphan pura je laso scheme pen nurseries nelitum aphan nangpilo. Laso nursery along dak 5 lakhs mate lakh pho atangka pen nursery khuli ponji aphansi avarsai nangpilo. Laso asar avarsai long pen nelitum ning aronglo lapen ako kevangji an tame ansose LAMPS aphan jakong chi-en pon nangpo pusi neli ahin pen ningthe pon. Nijang Karbi Anglong, Hamren atown kaparlu, ward number 4, Ambinong Hamren ahithi pen kahelo kilometer kethom vetlo. Bonta Ambinong kacheleng atovar kehingno. Hem konglong kachethapji kali, monit atumsi hem konglong aphan kangdoi kesan ponthu anpin. La anpinsi rat atum kesung anta, ward number 4, ward commissioner Dilip Hanse kelang dingke, Ambinong arat atum ning kangsamsi chepaklang pon. Lasi laso atovar prapjin pen keselam ponji aphan Ambinong arat atum kachiningri pon. Hamren pen Raikom Bey, Karbi Longri Abirta. Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave aphanta kardom.